Naimbag nga malamyo amin na yaten mi nga papagayam iti apo iti kadag iti naayat nga dundungeg iti daytoy nga programa ti isuro ti Biblia adtoy kami kini kabsat nga Ronald Bulusan nga mangipay kada kayo iti pangablaaw kadag iti suamin nga Guybuya iti Facebook Live ti istasyon ti radyo RPN DCRL Radio Ronda Batak ken kadag iti agbuya iti Facebook Live to inumot biyang kablawon da kayo amin iti naimbag kinagasat nga paragdengdengegyo aldaw ti apo kada kayo nga di mi mainaganan kadag iti naduma-duma nga lugar probinsya ken kastamo iti kadag iti adda iti balasiw nga tao ragsaken mi iti umay kada kayo agserbi ket no adnyaman dagiti mapataod nga salsaludsodyo baiten iti daytoy nga programa sidadaan kami token siraragsak kami nga mangsungbat kadi kitoy kadag iti na espirituan nga problema yo. Like man daytoy nga gundaway kabsat nga Ronald tapno kablaawak dagiti naayat ken naanos nga staff iti La Union Techbook training program wenno LUTTP TESDA iti Bakara iti Tambidaw kas kada Ma'am Siama ni Ma'am Josa ken kastameten ti instructor mi ni Sir Daniel Balila. Thank you kada amin apo nga staff ken magiturong iti LUTTP TESDA Bakara kabsat nga Ronald. Well, kabsat Joel. Ikablaw kumot kada kayo patpat gen nga kakabsat nga agdengdengag iti daytoy nalatak nga programa tayo ti isuro ti Biblia ket awisan da kayo ayaten mi nga kakabsat iti panakipagmaymaysayo kada kami baiten iti patuloy nga panagdengegyo kadag iti sasao isu nga intayo adalan manan iti daytoy nga malam ket naman lakadi iti isang kabasit nga oras ken tiempoyo ayaten mi nga kakabsat kabayatan ting kayo panagininana at to'y nga tumutop kayo ket makipagadal kayo kada kami kadag iti napapateg nga sasaw ni Apo Dios ta mamatiak nga baiten iti patuloy nga panagadadal tayo ditoy nga umado iti panakaammo anlaeng nga kada kami no di ket tumunggal maysa kada tayo amin ayaten nga kakabsat ket kastay ko na ni kabsat nga Joel mabalin tayo dagiti mabalin tayo nga agsaludsod ket sindadaan kami nga sumungbat kadag iti salsaludsodyo. When kabsat nga Ronald ti adal nga inta paki langlanglangan pakinadalan kadag iti ayatin nga dumdumngeg may papan iti daytoy saludsod nga kunana nga makaanay kadi at adu dagiti tao iti panangipagpagarupda saan nga agbalaygi iti DJ kuna nga adu nga panangipapan iti DJ kuna nga saan nga panakaanay nga panakaawat ken kastamutin saan nga makaanay nga determinasyon ken kastamutin iti DJ kuna nga panangipakita iti DJ kuna nga sakripisyo wenno dedikasyon iti panagserbi ken ni Apo Dios nga daytoy ket siknan na iti DJ kuna nga kasasaad tayo nga napisikalan ken kastamutin iti na espirituan nga adu dagiti tawo ti saan ang panakagunod iti panakaisalakan gapo iti saan nga makaanay nga aramid iti paragpamati adu kadag iti malilaw ket adunto kuna naget iti makiargumento ken Hesukristo iti leji aldaw nga panangited na iti DJ kuna nga tartarigagayan iti maysa nga tawo nga mamati nga isu daytoy iti biag nga agnanayon kabsat nga Ronald. Basahin man kabsa nga Ronald iti Matthew kapitulo 7 iti bersikulo 22 no anya iti saritaen ni Kristo Jesus maipapan iti daytoy nga banag. Sigon ken ni Apo tayo nga Jesucristo iti Matthew iti kapitulo 7 bersikulo 22 kasto iti mabasa kabsat Joel. Adunto dagiti agkuna kanyak iti DJ nga aldaw. Apo-apo saan kami aya nagipadto itinagan mo ket itinagan mo pinarwarmi dagiti sa iro ket itinagan mo nagaramid kami kadagiti adua datdatlag. Makita ta dito kabsat nga Ronald kuna naget iti dayjing aldaw kuna nati pasit ti nasanto na surat adunto kuna naget dagiti agkuna apo-apo san kami iya nagipadto itinagan mo kaya nang suwen nasaya DJ inaramid da wen kabsat Joel nagipadto da nga rodmat ket itinagan mo kuna naget pinarwarmi dagiti sa iro
ken kastamot tin nagaramid kami kadagiti adu adat datlag. Ngiman niya ti kunan ni Kristo Jesus, iti versikulo 23. Ket siyak ipalgak konto kadakwada, uray kano, di kayo naamamo, umadayo kayo kanyak, da kayo nga aramid iti dakes. So, makita talaga dito nga saan nga nakaanay, di inaramid dagitoy nga tattao, nga agkunkuna ken Kristo Jesus, nga baitin itinagan na, ket nagaramid da kadagiti kuna nga datdatlag, ken kadagiti kuna nga pagilasinan, ken kastamot kinasayaat, iti DJ kuna nagat pinarwar mi dagiti sa ero, kaya nang suwin, may nga banag nga ditoy, nga nasayaat nga aramid, tadito ket maaramat DJ nagan ni Apo Jesu Kristo, ket DJ sa ero kuna nagat baitin ijinagan ni Kristo Jesus, maparwar DJ sa ero, di ket may nga kinasayaat iti tao, nga malungugan wenno malungugan iti makuna nga dakes nga espiritu ngiman yati kunana di kat kayat mo asawan kapsat Joel nga daytoy kat dakkel nga saludsod nga kunana makaanay kadi wen kapsat nga Ronald numan pay makita ta nga dagitoy nga banag ket saan nga kabailan nga aramiden dagiti gagangay ngem bayten ni panagkunada nga inaramid da dagitoy nga banbanag nagparwar da iti sa iro anya pa DJ ko na nakap sa Joel nagipadtuda ngem detoy kat nagkurang pelaeng saan nga nakaanay may sa detoy nga mangipakita dagiti kuna nga saan nga makaanay iti DJ ko na nga aramid iti tao at saan laing nga detoy kabsa nga Ronald adda dapay dagiti banbanag nga aramid ken kastamutin iti imatang ken kastamutin iti karirik na dagiti dadduma ket makaanay kuma. Di pa nagriknada. Di pa nagriknada. Ngayon kitain tayo iti saritain iti pasit tinasanto ng surat. DJ ko na nga tao nga nagbiag, nga nasayaat, naimbag, iti awid na. Nga iso dito ko na nagit iti maysa abaro abaknang nga mabasa iti Matthew Kapitulo 19. Versikulo, dito 16 no kwa DJ, kapsat Joel. Ibasa ta, kapsat Joel. Ket adtoy ngay masidegken kwa na ti maysa tao ket kinunana. Manursuro anya tinaimbag nga ramidekto tapno madaan na kiti biag nga agnanayon. Ket kinunana ken kwa na apay-apay nga agsaludsod ka kanyak may puon iti naimbag. May maysa ti adda naimbag. Ngem no kalikagumam ti sumrek iti biag sa limit-mitam dagiti bilbilin. Kinunana ken kwa na anyada. Ni Jesus kinunana, di ka mamapatay, di ka makiabig iti saan mo nga asawa, di ka agtakaw, di ka agsao tinatiri apang paniknek, dayawem da amam keninam, ket ayetem ti karubam akasmet iti bagim. Kunaken kwa na di baro, amin dagitoy tinungpalkon, anya pa iti pagkuranga. Tultuloy ko, ni Jesus kinunana ken kwa na, no kayat mo nga nananay ka in ka ilakom ti amin nga daken ka ket ited mo kadagiti napanglaw ket maadan kanto iti kinabaknang iti langit ket umay ka surutenak ngem dinangeg ti baro daytoy asao nagawid asililiday tayso addaan adua kukwa. Makita dito kabsat nga Ronald DJ saludsod daytoy baro nga baknang nga kalkalikagom iti biag nga agnanayo nga kinunana naimbag kunana ken ni Kristo Jesus agsaludsod ka iti may puon iti naimbag may maysa ti naimbag ngem no kalikagumam kunana ni Kristo Jesus iti sumrek sa limit-mitam dagiti bilbilin ket sinarita na ditoy dagiti na dumaduma nga bilin kabsat nga Ronald kas kuma iti DJ kuna nga saan nga mamapatay DJ saan nga makiabig iti saan nga asawa di kagtakaw kunana saan ka nga agsao tinatiri apang paniknek dayawem da amam ken inam ket ayatem ti karubam kas iti bagim ket kunaken kuana da baro inaramid kon dagitoy ket kuna idi minatmatan daytoy ni Kristo Jesus ket gapu ta kalikagumam nga naan anay ka ket nga sauin talaga nga kayat nga man anay DJ kasasaad na ken kastamoten magunudan na DJ biag nga agnanayo. Anya ti kunana? Anya inka kunana? Ay ti kapsa Joel. Ije verse 21 no kadijayen. Inka ilakom ti amin nga daken ka ket ited mo kadagiti napanglaw ket madan kanto iti kinabaknang iti langit ket umay ka suruten na.
DJ umuna nga kunani Kristo Jesus kabsat nga Ronald nga kunana ingka ket ilakom kunana ket dagiti addaken ka ket ited mo dagiti na panglaw kaya nang sawong ket dagiti ket imbaga ni Kristo Jesus ti mun una nga banag idi panangayat na dagiti karuban na ken kas iti bagina. Nakita dito ni Kristo Jesus DJ tarigagay dito nga baro nga baknang nga kunana ket maadaan iti biag nga agnanayon ket iti amok nga nagladingitan ken kastamot naggawidan daytoy nga sililiday iti reje kunana nga umay ka surutenak mangipakita daytoy nga iti panunot na magunudan na DJ biag nga agnanayon iti reje kinabaknang na nga saan na nga kayat wenno dati kunana nga haan na nga kayat nga suruten ni Kristo Jesus iti reje kunana nga panang isakripisyo na DJ aldaw ken kastamot DJ panawin na iti isusurot na ken Kristo Jesus. At ako na nagkakanak EJ 23 iti bersikulo na iti ni Jesus kinunana kadagiti adalan na pudno kunak kada kayo atibak nang sumre ka narigat iti pagarian ti langit. Makita ta kabsat nga Ronald. Nga DJ baknang kunana narigat nang isakripisyo DJ panawin na maipaay ken Kristo Jesus ngano man pay daytoy nga baknang kun nagit tarigagayan na iti biag nga agnanayon so nga makita tayo nga ure pay dati kuna nga agbiag tayo nga nasayaat agbiag tayo nga dati kuna nga parehas iti daytoy nga biag iti daytoy nga lubong ngem dati ket saan nga makaanay kabsat nga Ronald gusto kabsat Joel may salaing daytoy kuna nagit nga haan nga mangan anay iti daytoy nga banag. May sapay kabsat nga Ronald nga saan nga makaanay iti tao. Ngano man pay kunana ket addaan isuna iti DJ kunana nga nadalos nga konsensya. Iti DJ parang paniknik na, iti parang pamati na, ken kastamot tin DJ kunana nga parang ipakita na. Nukas ano iti kinapingit na. Saan nga daytoy ito isu iti kunana nga pagrukodan tapno maananay tayo iti ko na nga kalikagom tayo nga biag nga agnanayon. At dayti makita nga ehemplo ta dito kabsat Joel nga baiten ni Jake kinapingat na ditoy kata iso daytoy ni Saulo di anpay nga na konberte nga Pablo ket kunana ije arami diti kapitulo 24 bersikulo 16 ket gapo itoy siya kag nanayon met nga gawaak iti maysa konsensya nga awan kuma ti pagbabawyan na iti may papan iti Dios ken kadagiti tao. Ket iti 26 iti bersikulo 9 aging gana iti 11 anya iti sarsaritain na kabsat nga Ronald. Ket kunana pay ditoy kabsat Joel siya kinapudno na anapanunod ko idi nga adu dagiti banag arebbeng ko nga ramiden amay kanniwas itinagan ni Jesus nga taga Nazaret. Ket daytoy naramid ko Jerusalem ket impupok ko kadagiti pagbaludan dagiti adu kadagiti sa santo idi adda inawat ko apan nakabalin kadagiti panguloen dagiti papadi ket idi mapapatay da inted ko iti anamon ko ket iti may kanniwas kadakwada. Iti verse 11 ket naminado nga idi madama nga dusdusay kida kadagiti suamin a sinagoga pinilit ko ida nga agtabaaw ken Jesus ket si pupungtutak unay kadakwada indadanes ko ida agingga kadagitil ili gangan naet. Well, dayti ket palawag ni Apostol Pablo kabsa nga Ronald iti DJ kinadalos iti konsensyana iti DJ kuna nga panang panekdik na iti DJ pamati na nga kas maysa nga Hudyo. At ako na ni Pablo kadagiti naduma apasoy kuna naget no kayat na paniknikan nga siyak maysaak nga Hudyo. Nagbiag ko na naget kadagiti kaingitan alintig iti pamati mi Hebreo kadagiti Hebreo ko na naget no may panlintig Pariseyo kadagiti nga tiyempo kabsat nga Ronald iti dedi nga kanito ket maawagan idi dito when dito Pariseyo ket iso iti agikot ko na naget iti kaingitan alintig ti pamati di kad makita nga napingat ti panagpamati na ni Saulo idi. At ako na naget iji nadalos a konsensya ko na naget nga awan iti kuma iti pagbabawyaw na iti maypan iti Dios ken kadagiti tao. Iso nga DJ ko na naget iti DJ parang paniknik na kayat na ko na nga dagiti tao idi agtabao da itinagan ni Jesus at DJ ket
may sa daytoy kuna naget nga panangipakita na nukas ano DJ kuna nga kinapingit na ngem anya iti kuna na haan nga makaanay Wen, iti Joel. tao iti DJ kuna nga nadalos a konsensya iti DJ kuna nga panagserbi at DJ kinadalos iti konsensya na sayaat kabsat nga Ronald ngem haan nga daytoy kuna naget nga makaanay iti tao tapno Magunudan na iti nananay nga pan nakaisalakan. Ada DJ dadto mga ehemplo takab sa Joel nga kung na may isa nga tao kat nadalos mo ti konsensya. Amumot iti apo di jay. Ngem may isa nga sa lodsod no makaumanay ka di. So DJ jete mata nga makaanay ka di. So nga iti kinadalos iti konsensya na kabsat nga Ronald ket mangiton da nito iti DJ kuna nga at tarigagay na nga dumngeg ken kastamutin adda iti DJ kuna nga panagtigirgir na DJ kuna nga DJ kuna nga panagbuting na mangigan na at namangigan na iti sa utiapo dagiti kuna nga mabasa iti poset iti nasanto na surat ket mangitunda ken kuana iti DJ kuna nga panagpigirgir akas ken ni Felix kabsat nga ni Gobernador Felix aramid iti kapitulo 24 iti bersikulo 25 kasto iti kunana kabsat Joel. Ket idi nga iso nagpalpalawag iti may papan iti kinalinteg ken ti panangtiped ken ti panakokom nga umayto nakigtot ni Felix ket simong bat itain kan ket into nadapan na kay paina paayaban kanto. Makita ta kabsat nga Ronald iti agpalpalawag kunana ni Pablo iti sangwanan ni Gobernador Felix DJ kunana ket dingdinggen na ket idi mangigna dagiti dadduma nga palawag ni Apostol Pablo may papan ken Kristo Jesus ken kastamutin iti DJ kunana nga iti DJ pamati at iti bersikulo 24 ket nadakama ditoy iti DJ kunana nga pamati ken Kristo Jesus ni Felix kunana ket nagkigtot kaya nga sawin adda DJ paragkigtot na ngem ken kastamutin adda iti panagbuting na ngem saan nga makaanay kabsat nga Ronald. At no apay nga saan nga makaanay agsipod ta daytoy ket adda iti saritaen iti paset ti nasanto na surat nga masapul nga aramidin at na makigtot iti maysa nga tao adda panagbuting na ken ni Apo Dios adda DJ kuna nga mabasa iti DJ kuna nga pakasaritaan iti isuamin nga adda kumakinkuanan iti DJ kuna nga abilidad wenno iti DJ kuna nga kasasaad wenno iti DJ kuna nga requisite requisite nga magunudan na kuman iti biag nga agnanayon kabsat nga Ronald nga daytoy ket may nga tao nga managbuting adda iti DJ kuna nga panagkarkararag na apatuloy kini Apo Dios hanlaing nga isuna no di ko na naget iti suamin nga kabalay na kabalay na iti aramid kapitulo 10 kabsa nga Ronald paki basa dagiti dadduma a kapaset iti mangrugita iti bersikulo 1 aging gana iti 7 ket adda idi maysa lalaki di Cesarea ngagnagan Cornelio centurion ti kumpanya managan Italiana nasingpet ket managbuteng iti Dios agraman kadagiti amin nakabalay na iso nagited kadagiti adu alimlimos iti umili ket agnanayon ngagkarkararag iti Dios nakita na ti parparmata na lawag unay iti kasmay kasyam nga oras iti aldaw ti maysa nga anghel ti Dios asumrek iti yanna ket kinunana ken kuana Cornelio ket iso minatmatan na ket si bubuteng nga nagkuna anya Apo ket kinunana ken kuana dagiti kararag mo ken dagiti limlimos mo na nagpangato da anang ipalagip iti sangwanan iti Dios mangibawon ka nga rod iti tattao iti Joppe ket payabam ti maysa nga agnagan ti Simon ana panaganan ti Pedro daytoy agdagos iti balay ti maysa nga Simon nga agkurkurti at ti balay na aday ti igit ti baybay isoy baganan tuken ka ti rebbeng mo nga aramiden iti verse 7 kinunana ket iti pimmanaw daydi anghel nakisaw ken kuana nangayab ti dua kadagiti adipen na ket maysa nasingpet a soldado kadagiti tumultulong ken kuana makita na dito kabsa nga Ronald DJ ko na nga adda ken ni Cornelio dati ko na ket ni Cornelio
nasingpet, managbuting iti Dios, isuken iti suami na kabalay na, nagited kadagiti limlimos, agnanayon nga agkarkararag. Dati ko na katay kabsa nga Ronald no pagbasaran iti ko na nga adda ken ni Cornelio dati makuna nga kompleto. Wen kabsat Joel. At makita ta di ko na nagat nasingpet isuna, natulong na ayat, naasi ken kastamote managkarkararag. Awan kuman iti ko na nga pakapilawan na. Awan makita tan nga kasla pagkurangan na kabsat Joel. Ngem iti ko na nga kinasingpet na, iti ko na nga managbuting na kini Apo Dios. Iti ko na nga patuloy nga panagitid na kadagiti limlimos kadagiti umili. Ken kastamote patuloy nga agkarkararag at iti paragkarkararag na kuno nakita na iti parparmata na lawag unay iti kas maikasyam nga oras iti aldaw. DJ maikasyam no diak agkamali iso dito ket DJ kuna nga alas 3 iti malem. Kabsa nga Ronald. Ket kuna na dito iti paset iti nasanto na surat adda iti nagparangken kuana nga iso dito kuna naget iti DJ anghel ti Dios nga sumsumrek iti yan na kinuna ken kuana Cornelio. Ket DJ anghel kunana wenno ni Cornelio minatmatan na nga si bubuting akon kunana anya Apo ket kinuna ken kuana DJ anghel dagiti kararag mo ken dagiti limos mo nagpangato da anang ipalagip iti sangwanan ti Dios. Kaya nga sabuin kabsa nga Ronald talaga nga daytoy nga tao ket adda iti DJ kuna nga asidig isuna. Wen kabsat Joel. Kini Apo Dios at ako na naget nagpangato da kuna naget anang ipalagip iti sangwanan ni Apo Dios. Ket anya di kunana di anghel ken kuana kabsa nga Ronald di bersikulo 5. Kunana kabsat Joel, mangibaon ka nga rod ita iti tao ijay Jope ket payabam iti maysa nga agnagan iti Simon napanaganan ti Pedro. Ket anya tinaramid daytoy nga Cornelio. 16 Daytoy agdagos iti balay ti maysa nga Simon nga agkurkurti at ibalay na adda iti igit ti baybay. Iso'y baganan token ka ti rebbeng mo nga aramiden. DJ kalikagom ken tarigagay ni Cornelio kabsat nga Ronald. Kayat na iti agbalin nga nananay iti sangwanan iti Apo. Kayat na ditoy nga magunodan iti DJ kuna nga gungunodin dagiti suamin nga mamati ken Kristo Jesus nga isu daytoy kuna nga pannakaisalakan ken tibiyag nga agdanayon. At basahin ta nga aginggana iti maud-udi a kapasit. Daytoy nga kapitulo kabsat nga Ronald iti bersikulo 48. Kunana toy kabsat Joel. Ket imbagana ang mabautisaranda itinagan ni Apo Hesukristo idin kinid daw na kenkwana nga agbati iti sumagmamano nga aldaw. Daytoy itiniji ko na nga sungbat itiniji ko na nga saludsod kabsat nga Ronald. Nga daytoy itiniji ko na nga mangan anay itiniji ko na nga pagkurangan iti maysa nga tao. Ito tudo na kabsat Joel nga iso daytoy iti talagan nga mangan anay wenno talaga pagkurangan na nga rod. At ni Cornelio kuna naket awan kuman iti makita nga pagkurangan na. Awan kuman iti dati kuna nga dati talaga nga isuna kuman ket kumpleto. Ngem adda iti DJ kuna nga inaramid iti Apo nga nagpakita ken kuana wenno nagpakita iti maysa nga anghel ket daytoy nga anghel imbagana no anya iti rebeng aramiden ni Cornelio. Ket daytoy kuna naget idi nga napaayaban wenno nagpaayab ni Cornelio iti ken ni Apostol Pedro nga isu daytoy kuna naget iti kuna nga imbilin iti anghel ket anya iti kuna ni Apostol Pedro iti bersikulo 34 iti Aramid kapitulo 10 aginggana iti 35. Ket ni Pedro nagsao ket kinuna na kinapudno na makita ka ti Dios saan amang idumduma kadagiti tao. No di ket uray anya nasyon dagiti agbuteng kinagaramid iti kinalinteg makayayo da kenkwana. Iti 35. Isa DJ kabsat Joel. Dito DJ kunana ayaten mi nga papagayam apo nga
dungdungeg nga kunana ditoy siya sinuman wenno kinapudnuna kunana ni Apostol Pedro makita kunana ket ati Dios saan na mangidumduma kadagiti tao no diket ure anya anasyon dagiti agbuteng kinagaramid iti kinalinteg makay ayuda ken kuana ket DJ kunana ket mangan anay iti maysa nga tao isu DJ kunana nga maaramid iti DJ kunana nga bautisar itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo. At apay anya kadi nga Ronald iti aramidin iti bautisar iti maysa nga tao. Di Aramid kapitulo 2 iti bersikulo 38. Dito'y kabsat Joel, di panangasaba ni Apostol Pedro dito. Kahit kunana, iti Acts chapter 2, verse 38, kahit ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo, ken mabautisaran, titunggal maysa kada kayo itinagan ni Jesucristo, maipaay iti panakaikat dagiti basbasulyo, ket awaten nyo, ti parangkap ti Espiritu Santo. Nalawag ayaten mi nga papagayam, Apo nga dumdungeg, nga ipakita na nga iti mangan anay iti maysa nga tao saan nga itinedi ko na nga panagbiag tayo analintig laeng iti matang ti tao itinedi ko na nga addaan tayo tinadalos a konsensya addaan tayo kuna na itinedi ko na nga naayat tayo nga dumngeg kadagiti sasaw ni Apo Dios addaan tayo kuna naget itinedi ko na nga panagbuteng kadagiti nga sasaw adda ko na naget itinedi ko na nga panagkarkararag tayo kani Apo Dios dati ko na nga asidig tayo kani Apo Dios no agkarkararag tayo ngem ti problema haang nga nito iti mangan anay ayaten mi nga papagayam Apo nga dumdumingeg at ako na ni Kabsa nga Ronald DJ imbasa na nga masapol iti DJ ko na nga panagbabawi ken kastamo tem panakabautisar iti tumunggal maysa itinagan ni Apo Jesucristo amay paay ko na naget iti panakaikat dagi basbasol nga awaten tayo ti parangkap ti Espiritu Santo at mabautisran iti maysa nga tao Kabsat nga Ronald Wen kabsat Joel. dito ko na naget awan iti katen na nga rugit iti dito na pisikalan abagi. Physical nga bagi, han nga literal nga may cut di rugit. Ngem iti katen na iso DJ ko na nga basol. Nga nukas nga ikaten na ayaten mi nga papagayam Apo nga dindingeg. Baiten ko na naget iti DJ ko na nga panagtalek ken kastamoten pamati ken Kristo Jesus. At apay Kabsa nga Ronald anya kadi iti ibunga na dito. No iti maysa nga tao ket agtungpal iti daytoy nga banag iti daytoy ko na nga panakabautisar nga iti bersikulo 47 anya iti saritaan na Kabsa nga Ronald iti Acts chapter 2 Kabsat Joel verse 47 nga itantanok dayti Dios ket pinadayawan ni dadagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisalsalakan. Iti English ano ti kunana And the Lord added to the church daily such as should be saved. Iso dijeti kunana ayaten mi nga papagayam Apo nga dumdungeg ngano ti maysa nga tao kunana ket mabautisaran iti reji nagan ni Apo Jesucristo sa dinadtoy ti pakainayonan na kadagiti na isal salakan. Di kayat nga sauin ayaten mi nga papagayam nalawag iti baga iti paset ti nasantuan a Biblia nga no ti maysa nga tao agbiag kunana ket nga kadagiti at nadakamat itay ket aramiden na DJ maudi nga isu ditoy ko na naket DJ panagbabawi ken kastamot tin panagtungpal iti DJ ko na nga nasantuan a bautismo ag ko na naket mainayon tayo wenno mainayon ka kadagiti naisalsalakan dito ko na naket mangan anay iti DJ ko na nga saludsod nga no tarigagayan tayo iti DJ ko na nga biag nga agnanayon at apay nga mainayong ka iti iglesia when iti church nga sarsaritain na ayaten mi nga papagayam Apo nga dumdungeg maudi nga maibasa kes iti kunanaget nga tinangi po para kupukan ni Kristo Jesus kadagiti suamin ana espirituan a bendisyon ket awan sa bali no saan nga ti iglesia. Iti Efeso iti kapitulo 1 iti bersikulo 7 ket kenkwana maddan tayo iti panakasubot gapo iti darana iti panapakpan nakapakawan dagiti basbasol amayan nurot iti kinabaknang ti paraburna. Iti kapitulo 3 iti bersikulo 10 kunana ditoy Kabsat nga Ronald
Tapno ita, gapu iti iglesia maipakamu kuma kadagiti pangulwen ken nagtuturay. Kadagiti ananay langitan, dagiti na duma-duma a kinasirib iti Dios. Makita tayo kuna nagit iti gapu iti iglesia, kuna nagit nga isudeto kuna nagit iti mangipakamu kuma kadagiti pangulwen, kadagiti agtuturay, kadagiti analangitan, dagiti na duma-duma a kinasirib ti Dios. Alawen awanin ti oras tayo mamingga manen ayaten mi nga papagayam apo nga dumdumngeg ket naimbag nga panagtigdingig yu ayaten mi nga kakabsat dita Hawaii bayten kay di kabsat nga iti Waipahu Hawaii ni kabsat nga Dario Estabilio ken ni kabsat nga Peli ni Antites di Dingras kabsat nga Ronald Tes Tes Verdadero ni kabsat nga Nelia Garbida ij ni Canada Renato Garcia naimbag nga malamyo amin iaten mi nga papagayam.